Vahchoinan kin lansang e. Ka gam le ka lungthung tin. Ei ngailut kidang chu vahchoinan. Sang e a vahchoi la. Ka chonset jouse apomang tai. Amin theng loupi vahchoi lansang e. Ka chonset jouse apomang tai. Hallelujah, amin in. Ka hung e, ka chonset poh pumin. Aman olna kim eipen. Ei lhatdoh jeh chun a vahchoi la. Tang louvin kin sang e, hallelujah. Pomang tai. Amin theng loupi vahchoi lansang e. Hallelujah, amin in. Hallelujah. Veuvin lungsetna kimlou hi, mipi ho dingkhom tau hite. Pan eipeh u ahi. Setna lamvai mangcha eiho. Pathen cha kivo ding. Veuvin lungsetna kimlou. Lungsetna kimlou, pan chate tia eikou nau anem chu. Van vova ikikhel teng. Pathen cha eikikou ding. Thisan jal a ngaidam chang ten. Lungsetna heu hite. Amen. Alungsetna o ja jing ding. Pa neipeh u ahi. Setna lamvai mangcha eiho. Pathen cha kivo ding. Veuvin lungsetna kemlou. Lungsetna kemlou, pancha tia eikou nau onem chu. Van vova ikikhel teng, hallelujah. Pathen cha eikikou ding. Thisan jal a ngaidam chang ten. Lungsetna heu hite, amen. Alungsetna o ja jing ding. Pathen nai u hite, hallelujah. Veuvin lungsetna kemlou. Lungsetna kemlou, pancha tia eikou nau onem chu. Van vova ikikhel teng. Pathen cha eikikou ding. Loupina ichan diu ni chu. Tun hung lhung loi tante. I Pakai imu ding ule. Ama mel iput diu, hallelujah. Veuvin lungsetna kemlou. Lungsetna kemlou, pancha tia eikou nau onem chu. Van vova ikikhel teng, hallelujah. Pathen cha eikikou ding. Phatthei ichanna ding uvin. Tahsan theng hiu hite, amen. Thokit Pakai anga ding teng. Amai lhai imu diu, hallelujah. Veuvin lungsetna kemlou. Lungsetna kemlou, pancha tia eikou nau onem chu. Van vova ikikhel teng. Pathen cha eikikou ding. Veuvin lungsetna kem Mipi ilang jong touna ong nalai e. Anung lang seh seh chu kan thei ta ni kichu chu uvin. Hilang jong ong nalai, side lang khat jong ong nalai e, hilang in jon un. Ahung lut ho jong, lai gate khu themkhat veu tin na. Bora kiphana chu hung ji diu hin tin. Chukit le tua in sei bang chun langa hi seat tamtah ong nalai in ama langa hi nute lang hen lang, pate lang hi jong le hi chun, nung langa chu ti chena hahsa tai tou sang uvin ama langa in hung leu hen. Ti chu tipna hi e. Hallelujah. Amen. Amasapen in Pathen Lhagao Theng thuphon mun khat hin simdoh kit in kate. Keima min kisuhsetna, kahina kisuhmolphouna muna chu hingjing hatchungnung Pathen, thaneipen kahi ti hi, keima le keima kiphong ji kahi bouve. Nangho nam mi vang hi, nangho a kona o kajah tampen chu, neihung vil uvin tia neisap u hi ahi. Vannoi chitin namtin in koiman hitia eisap khah lou ahi. Nangho nam in, neihung vil uvin tia neisap nau hi, keiman kachate eikouna chu subulhit na hung kahi. Athu Pathen bonchauva ding phatthei boh piu hen lang. Tuni sun phatna i kimanchahna ding u program chomcha simlhahna nei inge kati. Tunia taona eilamkaipi ding u chu ahile Evangelist Thenmang hung hin tin, abana vahchoila sa ding hi Nu Ching le aloinu Pa Thonglen, nungah Nengcha GMFDI, alina Nu Vava, amaho cheng Pathen vahchoila isahpi diu hin tin, abana Bible sim ding hi, akibangin Nengcha hin, vahchoila sah phat le simtha peipei ding hin tin na, akibang chih chih hi jeh chun, achomin ana kou dau hitin. Hichu tunia kimanchahna ding u ahin, taona ngaichat hung lut khat aumin chin simdohna nei inge kati. Taona ngaichat, Lalloi Gangte Chengkon, anatna lungthim boi. Chu tuni sun phatna ngaichat maicham hung lut ahin, tun ibonchauva taona ina nei ding hi jeh chun, eima chang kilhan thengna toh, eima insunga ahilou le mimal a ingaichat jong um ding hi jeh chun taona ana nei utin, program ti ho jong damsel a, kitupsel a ichai theina ding u toh taona na mang utin, chukit le taochaina hi, chi maicham lhandohna toh, envelope ho lhandohna toh, abona taochaina eineipi ding uvin, Evangelist Mangbo, sorry, Reverend Lamcha chu kahin mu lou hin, Reverend Lamcha in, ama in taochaina eihin neipi diu hin tin tun, ihi theina cheh in taona ana mang tau hite. tauve Pakai, tuni chan gei nachate na umpi na jal in, ka taokhom nau hun le phat dungjui in tuni khon jong mite ja taokhom thei lai din nei koi jal in, Hallelujah tin mintheng ka thangvah e. Ahung jouse tahsa hatlou damlou nanei ho damna hatna kipana kanei theina diu jong ka taovin ahi. Tuni kho hin Pakai na thuhing sei ding Evangelist Pu Ngei jong nangman dinpi kit in lang asei ding dol kilom tah sei thei ngei din panpi din jong ka taopi kit in ahi. Na vahchoi lasa ding ho jouse jong nangman Pakai mangcha kit in lang, vahchoi la kasah ho hi nangma kipana ahi ti kahet jal uvin keimon thep le thep lou thum louvin vahchoi lasa ho jouse nangman na mangcha jinge ti kamu jal in jong na kom kipa thu kahin sei in ahi. Tuni kho hin Pakai, chengkon a um ka sopiu, alungthim boi ama ngei jong alungthim hatna pe in lang, damna pe in lang, alungthim sem thei nangma nahi in, aboina ho jouse sunvah thei nangma nahi jal in, taona kahung neipeh un damna achan ding jong kinem in ka taopeh kit un ahi. Pakai, envelope a hung kithun ho jouse, sum le pai ho jouse, ape ho hihen lang, amaho jouse jong phattheiboh in lang, hiche ho jouse jong manna ding dol bang tah man ahi thei din, na khut hung vopsah in ijakai na min loupi din, Hatchungnung Nazareth Jesu Christa min a kahung tao ahi. Amen. Tun phat aban ana chal u hitin, vahchoi la sa ding hin, amasapen a Pa Thonglen, ama hung kigong intin, aman ahin sah jou jou le, Nu Ching le aloinu amanin hin sa intin, amanin hin sah jou jou le, nungah Ningcha amaho thum chan ana lhau hite. Tun amasapen in Pa Thonglen ama ana kou hite. Hello, hello. Hello, hello. Pathen vahchoina dingin Jerusalem Zion khopi tichun sadoh uvinge. Tichu ve khom second. Adang mi chu umlou ve. Jerusalem Zion khopi chu gel temun. Homi jale kelngoi nou lal lenna mun hoiya chun. O Kalvari a Pathen ngailutna, hallelujah. O nam jouse le chitin pao dingin, van lal nau banga kana Kalvari, kidang chu umlou ve. Kidang chu umlou ve. Chitin pao dingin, van lal nau banga kana Kalvari, kidang chu umlou ve. Hallelujah, hil them leu hen. Hallelujah. O ngailutna, dai chu ngailou kipa lomna pa hoi. Asei them le hil them um inte mo, angailutna hi. O nam jouse le chitin pao dingin, van lal nau banga kana Kalvari, kidang chu umlou ve. Kidang chu umlou ve. Chitin pao dingin, van lal nau banga kana Kalvari, kidang chu umlou ve. Jerusalem Zion khopi chu gel temun. Jerusalem Zion khopi chu gel temun. Homi jale kelngoi nou lal lenna. O Kalvari a Pathen ngailutna. O Kalvari a Pathen ngailutna hi. O nam jouse le chitin pao dingin. O nam jouse le chitin pao dingin. Van lal nau banga kana Kalvari, kidang chu. Hallelujah, kidang chu umlou ve. Kidang chu umlou ve. Van lal nau banga kana Kalvari, kidang chu umlou ve. Hallelujah. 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 Pathen in ibonchauvin phatthei boh peh. Amasan jingkah pha, phat pha imusah uva Pathen thangvah in um hen lang. Lhakhat val jen kahung kigot jou nai tunia Pathen vahchoina dinga hi phat le ni twi bang kem jing ti chu kahin sah hon ding ahi. Ka kipah e, thu khat kan sei ding, nan taokop diu. Tulai, tu Tulai tah a kachapa le kachanu 12 exam apeh pet tauvin tin, mipi hon in taokap uvo ti kan sei nom e. Kakipah e. Tuni phat na a Bible chang keiho sim thei a ka um jeh in Pathen ka thangvah in, chun Bible bou ka hung kigo in vang, chule vang ka kigo lou hen, neina hethem. Pathen thangvahna dia Bible chang kan sim ding chu ahile, Hebrai bung 4 chang 1 a pat chang 7 chan kan sim ding ahi. Hebrai bung 4 chang 1 a pat chang 7 chan. Chujeh chun eiho kichau hite. Achuti loule, ajole, ama cholngahna a lut theina ding thutepsa aum jing vangin, nalah uva khat tou chua lut dinga kona athona um le akilom e. Ijeh inem itile kipana thupha ijah uva kisei chu eihon ijah mong mong u ahitan, amaho jong chutobang ma chu ahi. Ahivangin athu jaho toh tahsan a akigop lou jeh u chun, athu jah u chu amahon phatchomnan anei tapouve. Ajeh chu atahsan eiho chengse vang hi cholngahna a chu ilut lai u ahi. Kalunghanna kahahsel banga chu kacholngahna a lut lou ding ahiuve tia asei bang chu ahi. Vannoi leiset bul aphudoh tila aman anatoh ajo suhsa ahi tah vangin, mun khat na aman ni sagi ni thudol aseijin, chuin ni sagi nin Pathen anatoh a konin akicholnga tan ahi ati. Chukit man hikoma chun ahiti sei kit leuve, hite ho kacholngahna a lut lou ding ahiuve. Chuti ahi jeh a chu mi kimkhat chua cholngahna a lut ding u aum nalai jeh chun, chule masanga kipana thu kisei jasa hon ajop lou jeh uva alut lou jeh u chun, khonung sot tah nungin tuni tin nikho khat atep kit tan. David kama masanga kisei bangma chun, tunia nanghon a-o najah uva ahile, nalung tahsah hih un, ati kit in ahi. Hebrai bung 4 chang 1 chang 7 kipah e. Kipa umin, Pathen vahchoi la eisahpeh ho hih in. Hello. Bible chang eisimpeh u nungah ningcha amaho jouse chunga kipa thu isei uvin. Nge, kitoh mo jal jingin. Amaho jouse chunga kipa thu isei uvin, amaho jal in Pa Pathen thangvahna eipeh uvin ahi. Tua hi phat aban ana chal u hitin, taona khat ana mang u hitin. Na tao kipana maicham akitin, chi khat vei simlhahna hin nei inge kati o. Amasapen in, Pathen phattheibohna jal in, keima in ngeija kachen thei tah jeh in kipana maicham kahin sem e. Chule date 30/1/25 nia Pathen Lhagao Theng thuphon in, tunia ahung theilou, galmuna um hon jong keiho chunga jong lhunsah in ti, tin asam uvin, tichu kakoma ahung lhung e ati. Asam ho lah a chun kei jong kana jao ve. Christa a insung mite ho, vannoija mi hampha pen ihiuve. Donbut thei hingjing Pathen eiho khah u hi Pakai Pathen chu sangtah in kathangvah e. Amen. Keima Nenei Vaiphei. Kipana maicham ahin sem ahin. ama in mun tah a chen thei tah jeh a toh, chule Pathen in khatvei a asam ho lah chu kajao e tia chu kipana maicham ahin sem hin tin a, chuchu ina geldoh ding u hin tin akhatna a. Chukit le keima kona kahin gon taona chu ahile, jing nikho teng jongle Pathen in ama tah akamcheng tah uva tah ihung vil diu jeh uvin kipa thu ana sei u hitin, chukit le alhachate ho, amanchah ho chengcheng jong abonchauva, evangelist nu ahin, evangelist pa ahin, Golhang Robert ahin, Upa Mangneo ahin, amaho cheng jong Pathen in kitup keicha amanchah theina dingin taona namanpi kit u hitin ibol thei san u ahin, chukit le Pathen in gift apeh ho jong tunin taopi kit u hite. Atong jing lai ho jong Pathen apeh ho atohdoh jing thei jal uvin kipa thu sei u tin, atongdoh thei nailou gift asana changa eima tonglouva tamo koi hon jong ahin toh theina ding uvin taona manpi kit u hite. Ti chu kahin deisah a chu, chucheng dinga chu taona ina man ding u hi intin. Taochaina hi Pastor Paoneo in taochaina ihin neipi uvin tin, maicham chilang kitoh lhana toh ihin neipi uvin tin, chu phat le chun phat abana chal kit diu hin tin, tun tua kahin sei chengcheng ding chun taona ana mang kit tau hite. Elijah, hallelujah, vanchung sangpen a um ka Pathen. Nei hepina le, nei lungsetna, nei malsomna te ka ngaito hile. O, asangin athukna lom lom e Pa. Nangin la doisak la chate laga, jegol panpina le hepina, nei neisak te, nei chan te ka ngaito hile. Sum le pai a chol jo gol hilou, nangma lungsetna le nangma hepina te ana sa mama mai. Na angsungin kipak thu kahung tun ahi. Jeh bang ahin Lalpa, nangin jing ni hun a ka sopite laga nangin la chate laga la hepina, vilna nei neina ding te jal in le la min loupi chu pak in la angsungin kipak thu kahung tun ahi. La mi matchak te ho evangelist te hi e, jeh chun Tangval Robert ahi, nupa Mangneo hin nangin mangcha tou jing in lang. Nangma doigol te le la lemgot gol tak a hin khosa tou thei dingin nangin umpi dingin le la panpina kahung don ahi. Jeh bang ahin ka sopinu hin le ama in ngei ahi Lalpa cheng thei ta um jeh a chun kipakna ten la kengbul le a u a nao te kiang a hung tut tak jeh le la min loupi chu pak in la angsungin kipak thu kahung tun ahi. Maban ahile nangin lei pui tou jelna ding ahi ti kinepna jeh in la min loupi chu pak in jeh ho jouse ahung in thisan a eitan Nazareth Jesu minin kahung don ahi. Tun phat abana chal u hitin, Pa Manglal in phat chomcha khat jing nikho kimanchahna ding ipi sei ding kho um hile kilom in, hichun committee langa kona, Pa Manglal ama phat chomcha na piu tin, aman ahin man jou jou le Pathen vahchoi la isahpi ding uvin, Nu Vava in kigotpi pei pei ding kahin hetsah e. Pastor pan ana sei sai tan, Pastor Thangneo in hin vel sei kit in lang. Ajeh chu mihem kihin haimilna um khante ti ahi. Nidang a chu ina bol kha lou hin, evangelist nu jong ana phu ten tan in. Lamkai hon jong Pakai Lhagao a ihung vil niu le, chumasang hin kisuhnemna dingin lamkai ho jong tao khom un tin, keiho dih dih jong hi tao ji tauving em hitin. Keiho hi pungsin kitoh chat ahile, kabol diu ho kabol jiu le phat na gei sangin limit jong ana um thei pon. Tuni lha le hin i pastor ho, i evangelist ho, upa ho, tahsan um pate ho, chule Elijah, la lamkai ho, musician ho, jinga Pakai Lhagao ihung vilna diu nikho hi iti welcome diu ham ti hi seikhomna jong nei u hitin, chujong taona jong inei diu dei ahi, pung 7 makhai le kisuto tin, pung 8 makhai, pung 9 ti vel ho le kikhen theina teitei dingin ngaito te ti ahi. Mi chu akilheng tum ahipon, alou theilou a jao ding vang chu i pastor ho hin, hilaiya taona ei lamkai ho hin, taona lamkai ana pang kha sese jong nahung diu kanom in ahi. Ajeh chu nangho lamkaina noiya tuni chan geiya kiche ahi jeh in, pastor ho, evangelist ho seh seh ahipon. Hilai muna taona lamkaina pang kha ho jouse jong thon louva hung teitei diu. Musician ho jong nahung teitei diu ahi. Ajeh chu chuni nikho a musician ho kingah jenga, aboi aboi hi musician lang tuni chan geiya boina lai jeng. Hilai la lamkai ho jong nahung diu. Pung 7 makhai a kisuto ding. Taona a ipat masat diu ham, seikhomna imasat sah diu ham ti chu i pastor in toh vaihom dan dan a, iche diu hintin. Chule envelope a siki ana cheng 2, cheng 1, 10, 20 heng nom hon. Hilaiya operator ho kangansei le gamtin a choi le le uvin. Khatvei jong ikisunot un, chulai jong khun akikoi jin, hilai jong hin box a akikoi jin. Tuni chan gei hin, tuna kikhom maimai hi mi ijat hi diu ve. Alungsuh to them dan ning gasei mi 300, 400 hoi lhing diu ve. 500, envelope hi 100 le ti ho, 200 ti ho bou ki receive nalai hin. 10, 20 jong het be nalai u te, ti hi. Hilai atong ho a konin, temna hung kinei kit in ahi. Thuphon kichai chai lou khulanga mipi ho touna khu, amaiya cement ibol bang uva kibol kit ding ahin. Gate jong anom tapon, hon anom tapon, akisem in. Jong hi bill bol ding in jou chun, committee secretary pan phone in bol in, "Hepa, sum tamtah diu inei ve, sum ana pon lang, in neipa toh bill ana bol hon in," ti hi hin. Hijeh chun, Lungset tah in mi 500 lah hin 300 beh in envelope heng thei leu hen. Ahilou le 800, 900 atahsan a imu uva ahile 600, 700 beh in heng leu hen. Itoh ding ho hi kitong jouvin te ti hi. Khulanga itouna uva nala khu phol seh su ahin. Sunga ni kikam a phol seh su a tui lung theng thei lou ahin. Tu chunga chong khu suhnam sel di ken heu heu sa a. Hilanga tou ho khun jun nam e nam a ja lou teitei ni diuva tohgon kinei ahin. Hijeh chun hilang khu jan hin cheh kikam in agei asung kitong pan lou lai. Chuteng hin thakhat a tohkhom di kiti hi cheh in. Committee ho seh seh nei nganse dauvin lang mipi ho jouse bon cheh kei committee hiuvin itohdoh uva ibol diu ahi ti toh kaga tem nom ahin. Nilhah le pung 7 makhai le lai muna. Taona lamkai ho jouse, i pastor ho, evangelist ho, upa ho, chule la lamkai ho, musician ho ikisuto diu Pakai koma itao diu. Taona iman chai jou le ikihou diu ham, ikihou masat uva taona iman diu ham ti chu i pastor koma mopohna neipeh u hi kakipah e, ichan chu tante. Pathen in nikho pha, damna pha eimusah uvin, chang khat chang ni kasei nom in, chulai hi taona chulai muna iman uva pat hin kalungthim a ging ging jeng in, kachang in kasa ngam pon, tihchan hi kaneng in ahile, masa chun chulai sah ngamna dinga chun kasa in ahile, kei a dingin hitabang nikho chu aum kha pon na. Kakiphat lamin kajahcha in, hijongle Pathen in kei a dingin hitabang chu kitilkhouna le ama geldoh jing no joh in eilamkai tahen lang. Chulai hi ka u toh hin sa hon inge, chulai pen. Pha ta u boi. phatthei boh peh tau. Kipa umin, Pa Manglal a kona hetlou a khoh kihetsahna thuphon ahin, chukit le Nu Vava le loinu a kona Pathen vahchoi la ngaitah in ngailhah jal uvin, amaho jouse jal in Pa Pathen thangvahna ipeh uvin ahi. Tuin phat aban achal u hitin, tunia taona eilamkai peh ding u Evangelist Pa Thinmang aman phat hin kila intin, chukit le achaina lam hi phat chomkhat, minute 5, minute 10 tobang in khenpeh le ti chu kahin hetsah hintin, tuni peh le phat mang ding Pa Pathen phattheiboh chang puma phat lo dingin ama nakou tau hite. Hallelujah. Amen. Ivangpha uvin tuni chan geiya Pathen in taona mangkhom thei a eipui u hi eiho phatna hipon, Pathen phatna ahin. Avelin Pau Pathen kahin thangvah kit e. Itounau nasot tah jeh in, ading thei chan Jesu minin ana ding u hitin, Bible mun khat in sim inge katin, ini le tou diu ahin, akijih thei thei ga kijih uvo. Itou chah behseh jongle imut soh ahin. Tuni hi taona ni ve hin conduct inge katin, sot lou ding ahin. Hichun conduct pa jong phat kahin pe ding ahi, ana kinep lal dan tin. Bible in sim inge khat, Isai bung 59, ana vet dauvin lang ken sim jeng katin, chang 15 bou kahin sim ding ahi. Thutah chu alhasam in, hijeh chun agilouva kona jamdoh pa chu mi neh ngam din kasemdoh e. Pakai in hiche hi amun, hiche thu hi adih a kitan lou jeh ahin, alunglhaina isai tapoi. Pathen in phatthei boh peh tauhen. Jesu minin tou taute le. Chomkhat nadin u chu nom nasa nauva. Tuni hi session ipi ham ni tabang taona inei ding jeh uvin. Tuhin Pathen thu a kitilkhou utin, la khat nasa u hitin, ajou teng le action khat itho ding u, aban teng le taona khat a ichai diu ahi. Tuni competition ibol diu ahi ho. Date 23 April 2024, Pathen lhagao thuphon hin simdoh inge kate. Nangho nu noichep lai naosen tabang, kangailut kachate kakou a kavil nahiuve. Nanghon neisumil jongleu chun keiman nasumil thei himhim pouvinge. Keiya kona ngailutna dihtah cross a thisan a kahin lhatdoh uva, kichai jeng hilouva, nitina kangailutna hi akhang jingin, achal jing jinge. Tun jong nangho kikah a hiche thu hettohsah dinga keima hung kahi bouve. Nanam sung u kasepchil vah ding ahitan. Keima thutah le lhagao a eihou le eihou lou ho, hiche kah a sutoh dinga keima hung kahi bouve. Hijeh chun nakol nei jousen ana ngaiphauvin. Hiche thu hi vannoi kahoupina a jong ajaopon, milim hou ho nagamsung uva atam jeh a, hiche hi sutoh dinga keima hung kahi. Nangho thutah a chon natam tapouve. Nangho lunggel thutah in nakisim uvin, hiche chu keima deilam thutah chu ahipoi. Pathen kamsung thusoh isimdoh u hi kidang behseh jengin Pathen loupina chang hen. Hiche bang chun Pathen lhagao thuphon hin asei bangin group ni in ikikhendoh tauve. Ajeh chu ipi ham itile, akichehna chu, adihna chu hin sei inge katin, Hiche lai muna nampi taona meiti konga hung pang ho hi quality, qualification anei ngai. Real education neilou chun iti mi ahil thei ding ham na. Tuna hilai muna taona hung pang ho hin quality, quantity hilouva quality anei ngai ahi. Hiche chu tukhang hi eihon dignity ti diu ham, ahilouleh ipi ham inei ho hi akichehna ding ahin, tukhang hi houbung khang, lungsetna khang, grace kiti chu ahin, Lhagao Theng in houbung avil lai ahi ti hi pom ngai ahi. Mi tamtah in apom lou jeh a Lhagao thuphon apom lou ahi. Lhagao Theng phat ahi hi het ding u ahi. Hiche Lhagao Pentecost nia hung chu akilahdoh masanga hi Pathen Lhagao vin anom nom a eivil thei u ahi. Hichu chu itahsan u ngai, lai a hon jong, mun dang a hon jong atahsan ngai ahi. Pathen hi isimdoh bangin Lhagao ahin, ahouten thutah le Lhagao a ahou phat mong mong ahitai. Hijeh chun asep chil dinga keima hung kahi ati hi dih ahi. Abana hin Pathen hi atheng ahin, ama hi thilboh toh chengkhom theilou ahi jeh chun Pathen hi atheng ahi jeh chun eiho jouse jong atheng dinga kou ihiuve. Hallelujah. Hiche kouna jalou ahi, tunia hi boi ahi. Tampi hin sei da leng, alangkhat a chun thil khat hin sei inge katin. Hilai a chekhom ho hi koiman eipahcha hih u jongle kin themkhat hin pahcha inge kati. Pahchat mala seiset ibol uvin, eiseiset uvin, eidem se neo neo uvin na. Ahinla tunia hi keiman thutah kasei nom ahin. Koiman eisei pha hih jongle, hilai muna che jouse hi mi kitah ahiuve kati nom ahi. Hallelujah. Ajeh chu kei jong lepche ho kahipon, thu jouse jong kahipon, kitah tah a Pathen lunghol kahi. Kalhinlelna tampi um jongle mihem perfect lou kahin, jongle kathei chan a kitah ding lunggel kanei ahi. Chule, tomngai che ihiuve. Atomngai lou ni janga val tao ding ham. Ni thum itao bol le mi chim ji ta. Tuna ni janga lai, tomngai tah lai ahi. Hung taova, hung pang ho hi atomngai lou koima umlou ahi. Vannoi thil ngaisang lou ho ihiuve, kati nom e. Kei jong vannoi hi ngaisang hileng ka service kangah lou ding ahi, Pathen loupina hihen. Leiset loupina sanga Pathen loupina joh ahi ka, ama kangaisang joh ahi. Hijeh chun tuni hin, hilaiya Pathen in tuni chan geiya, lhagao mang ding le nam dinga tao thei a eikoi uva, tao jing thei a tuni chan geiya che ho hi atot jong ahipon, tengle akichem jong ahipouvin, hijeh chun ngailutna lhingset inei jeh uva, lhagao mang dinga tao ihiuve. Hallelujah. Hijeh chun Pathen in athuphona chu asei chu ipi ham tia ahile, tunin nachung uva kalung alhai e, ati chu. Hallelujah. Hiche chu thil mo maimai hilou ahi. Kasopite ho, ijat isei vanguvin Pathen lhagao kiphonna hi. Hiche muna hi, kani lei bol ho che theilou ahi. Dina sa uvam. Black business bol ho hung lha theilou ahi. Khamna thei a lo ho che theilou ahi lai muna hin. Chonset bol nom nalai, vannoi toh kikhen lou ho, hilai a hi hung theilou ahi. Hiche hin a proof tamtah um ahitai. Pathen natong dihtah a tonglou, ngailutna tonglou ho jong Pathen thuphon ahethei lou ding katahsan ahi. Ipi jeh ham itile ngailutna natongpa Pathen ahi. Hallelujah. Sam 85 chang 10, 11 isim a ahile, khotona le kitahna kilamto lhon intin, adih le chamna kibengchop lhon ding. Leiset a kona kitahna hung kehdoh intin, van laijol a kona adihna ahin vet ding ahi. Hallelujah. Tuna Pathen in adih ngailutna, hiche kibengchop chu tunia hi avetlhi jing ahi. Hallelujah. Jing teng jongle ihung vil kit diu ahi. Hallelujah. Solchah bung 24, chang 24, 27 sim leu chun, mitheng Paul gospel, kipana thupha jalin, suhgenthei le manin aumin, a testimony tamtah aseijin, tunin aman uvin. Gamvaipo ho khut a um laiyin, ivet a ahile, Pathen thu jal a, Juda ten amat laiyin, gamvaipo Felix kiti pa hi, tuna ivet a ahile, apanmun jeh a hin, tunin apengthah thei pon ahi. Ajinu jong Juda mi ahi jeh in, Jesu apom thei pon ahi. Ipi jeh inem itile, mitheng Paul hin, counseling abol in, phat khat teng le Pathen thutan ding thu hi aseipeh a, tuna thutan ding pa, vaihom ding pa, Pathen laltouna, phat khat teng le mi jouse namtin, chitin namtin, anga adilsu ding, thutan ding aseipeh laiyin, ama gamvaipo leng khat ahi jeh chun, akithing jin, conviction alha jin, ahinla, ka on phat le kahung kou kit ding nahi, chetan, chetan tin, Pathen a surrender abol thei pon ahi. Ipi jeh a bol thei lou ham tia ahile, ajinu hi Juda mi ahin, Drusilla ahi. Ama chu midang hijongle, tunia hi, Jesu Christa hi Juda ten apom lou jeh a chu, tunia hi aman Jesu pom henlang le, ajinun jong amusit ding jeh a kisihna nei jongle, Jesu hi apom thei lou ahi. Abana apanmun, alengmun, apanmun ho, apotfel ho, adalhah nom lou jeh a Jesu hi apom thei lou e. Tunin jong veuvin sopite ho, ipanmun jeh le ipi ham khat jeh a, chonset jeh a, tuna hi Pathen ibel thei lou nau tama tam chu. Eisuboi chu ipi ham ti hi tunin gel phau te. Nam pumpin ilungvai gel diu kadei in ahi. Ajeh chu Pathen in eihoupi nau hi akidang behseh jeng in ahi. Apanmun akhel ahi chi phat sunga hin, abang le phat atep sonin, nan kou ji nange tin, ajona teng le hin, ama Paul chu asol jin, hia chu Felix hi phat chomkhat jouvin, ama panmun hi Festus leng hin, ama panmun chu ahung khel in, counseling anei thei tapon, pengthah e, apengthah e alou le, Jesu huhhing pun apom e ti hi, athusim kisei talou hi. Kum 2 lhingset, mitheng Paul in counseling abol a pengthah lou chu Felix lengpa hi. Hichun tuni eiho jouse jong hi, tunia hi Pathen in kum 2 lam lhing ding ta. Eivil uva counseling eibol uva pengthah lou chu pengthah jou tapon te kati e. Tunin mipi tamtah in apanmun dalha nom lou. Ahina kisurrender nom lou jeh a, inam hi damlou ahi. Pathen kom bel leu hen tuna eidamsah diuva Pathen in eikou jing u ahi ti hi ihet diu ngai ahi. Bible Isaiah isim nauva chun, kitahna alhahsam jeh in, tuni hin, hiche nam mite ho chu achunga kalung alhang in, midang khut a kapedoh e ti chu. Ahile tunia jong eiho ikitah lou jeh a, ichonnau dihlou jeh a hi tuna ichenkhompiu Meitei te khut a Pathen in eipeh u hi chu la. Mi tampi thi uvin, mi tampi in le lou kihal e, sopite ho. Hichun jong tunin ichonsetnau hi dalha nom pon lai ve. Pathen kouna o janom louvin anop nop bol tamtah um nalai ahi. Hiche hi pona um chu. Inam sung uva kitahna neilou jeh a Pathen lunghanna tampi ibol doh nau hi, tunin gentheina le thina itoh nau hi, phaten igeldoh u ngai kit ahi. Hijeh chun tunin kaseinom chu Gospel John bung 17 isima, chang 17 na apat a khu 18 lang 19 lang isima le, ipi asei em tia le, Pakai amatah in hitin asei in ahi, taona neiyin. Thutah chun amaho sutheng in, nangma thu chu thutah ahi. Nangman keima vannoiya neisol banga keiman jong amaho hi vannoiya kasol ahi. Thutah a suhtheng a aum theina diuva, amaho jal a chu keima kisutheng kahi. Hallelujah. Tuna i Pakai pau jong hi ama thutah ahin, thutah jal a chu Pa Pathen, Chapa Pathen chu leiset a hunga, tunia hi thutah seiphong a, hiche thutah chun nalhahdoh diu ahi. Keima a naum jing uva, kathupeh nanit jom jing uva le, tunia hi keiman thutah a kona chu nalhahdoh diu, nachamlhat diu ahi, ati ahi. Hallelujah. Hichu ipi seina ham, tonsot hin kimlou, van khopia eiche diu, keima eitahsan chun themmo chang talou ding ahi ti aseina ahi. Thutah a chun nalhahdoh diu ahi ti. Tuna thutah lou jeh a chonset soh a um tamtah um ahitan ahi. Hijeh a hi tuni hin kitahna ngai e, inam sung uva hin. Akitah lou ho hi Pathen in avil thei pon ahi. Chonset idalhah u ngaiyin, inam u kitahna ngaiyin, tengle thilse a kona Pathen, ipi ham, Pathen ichung uva lungnatna ho jouse hi tunia hi, abei theina dinga hi Pathen lungto ngai. Hia chu Ezekiel hitam kasim, kana confuse tan, nakitah louna laitah u chu kasuhdam ding ahi ati. Hallelujah. Tuna jong eidamsah ding uva ama le ama kikhohsahna jal a eivil u chu. Eihon ikhohsah jou lou chu la. Pathen khohsah mala a, Pathen dou mama bolte nam ihiuvin ahi. Akhuti ahile Pathen in ama le ama eikhohsah jeh uva ihung vil u ahi. Hallelujah. Hiche hi sumil lou ngai nam pumpi. CSO hihen lang, koi hihen lang, public hihen lang, chuteng le ipi jongle kitahna inei u ngai ahi. Nuijat umtah khat chu, ole, ana ngai ma uvam. Media langa la hoilai jongle, phatah a thil jouse bol dinga igon u. Peace rally ho che ding ti ho bang chu, tuna hi ipi ham la kithei talou. Kihai jeng. Mihem khat chun itoh ding tohgon inei ahile, anung amaho hi hatam vet lou ding, ibol ding chu bol ding jeng chu na. Hichu mi kitah ho natoh ngai chu. Tuna ipi ham khat in, ipi ham khat asei ma chu ibol ding, i principle chu mo lhalha ding lou chu. Thi le thi, man le man ta, pan jeng ngai chu la. Hichu ithi le kicheh, ihin le kicheh ding chu. Tuna hi ajet avei, hitia hi kom lele a, nang supha de, ei supha de, loi na pha de ti ngai lou pia. Hello ha. Isei chu dih a nang dih lou le, isei dohsa chu jui ngai chu, kitah ngai chu. Ipi chu hijongle. Hijeh chun tunin ngaito hite sopite ho. Ihinnauva hin kitahna nei phot phot leu hen, Pathen in hiche chu phatthei eiboh diu ahi na. Hia chu Pathen phattheiboh nam mite hithei diuva chu kitahna ahiloule ipi ham chonphatna inei uva igam u Pathen in eivil thei diu lampi hi hakhutna ikhut diu ahi na. Ajeh chu Pathen in mi kitah ho avil nom ahi. Mi kitah ho phatthei aboh nom ahi. Tahsa jenga jong hi vetang. Kangaito ahile, ipi jeh a Pathen in, Pathen houlou ho hi, ipi jeh a phatthei banga boh u ham? Tunia hi achonphatna jeh uva Pathen in phatthei boh chu. Meitei te khu tunia hi Pathen in phatthei boh chu, aboh lou ngaito hitau. Achonphatna jeh uva Pathen in vang aboh hi chu. Nu le pa jadan, lamkai jadan, chuteng le chapang ho, chuteng le ipi ham mipi pui dan, chuteng le kijatona ho anei jeh uva chu Pathen hou hih jongleu, hitobanga discipline a maintain u khu, Pathen asempa lunglhai chu. Hijeh a chu vang aboh thotho chu. Hallelujah. Eiho hi nu le pa jalou, lamkai jalou, tengle ipi ham chapang ho lungset lou, tengle ipi ham kihomtho nom lou, ngailutna um mala a mi neh ding chu neh le, neh le hen, ei kiva le kiti jo hi chu le. Hichu iti vangbohna um dem? Amavang i kikhehnau chu, Pathen dihtah houlou ho le eiho kikhehnau chu, amaho chu leiset a phattheiboh chang jongleu, tunia hi vangam a chan diu ahin na. Amavang chu eiho hin, achonphatna chu agam chu inei u chu. Hallelujah. Ipi jeh ham le thisan vanga gamtep gam ilo diu chu. Hichu achonphatna chu tunia hi inei uva le Pathen gam chu eiho a dinga thisan a lhatdoh te chu tunia hi gam loupi ilhun diu ahi. Hallelujah. Hichu ikikhehnau ahi. America te ahaosatnau khu kum 200, 300, 400, 500 hin be jongleu hen, iphah jou lou diu ahi. Ahivanga amaho te ikibahnau chu ipi ham tile, Jesu thisan jal a tonsot gam chang dinga igot pau hi, tunia ichan u kibang ding ahi. Hallelujah. Tuna tahsa lam chihna, themna, haosatna a chu kum 400, kum 500, tunin hing jongleu hen, dam jongleu hen, America haosatna khu iphah lou diu ahi. Hijongle Pathen cha hina a chu kibang ihiuve. Hallelujah. Hia hi agam le chonphatna chu ihol uva le, hichengse jong chu nakipe be diu ti hi. Matthew bung 6 chang 33 a, Pathen lung itoh a le thil jouse chu aman eipeh diuva, tu chunga jong akitepna ahi, a promise ahi. Hia chu tunia jong hi Pathen in alung atoh te ho chu vang aboh a, ama a um te ho chu phatthei achan ji ahi. Hia chu vangbohna ichan nom a le Pathen lunglam hol ding ahi, ti hi tuni hin kitahna nei ute ti hi kasei nom ahi. Pathen in athu phatthei boh peh tauhen. La khat sa utin. La isah diu hi, kan lhen chu la dei la na chu 40 ahi da. Leiya Pathen tam jong, tam jeng jongle i Pau khat mai vana um e ti la chu sa utin na. Ibonchan Jesu min in ding ute. La lamkai hon, hiche la chu vel khat vel ni jong la kho hi, vel ni vel thum jong deichan Pathen vahchoi la sa utin, taona item a jou teng la kan phon di taona inei diu ahi. Pentil neilou hingjing Pathen ahi. O, u le nao, nu le pa deite. Tonsot hinkimlou neina din. Lunghei jun lang Pathen hin bel un. Jouthei Pathen hinna neilou. Kanei e tin eipui mang jitai. Hepa deite. Tonsot hin kemlou neina din. Lunghei jun lang Pathen hin belun. Leiya Pathen tam jing jongle, i Pau khat mai vana aume. Pentil neilou hing jing Pathen ahi. O, u le nao, nu le pa deite. Tonsot hin kemlou neina din. Lunghei jun lang Pathen hin belun. Jouthei Pathen hinna neilou. Kanei e tin eipui mang jitai. Aneisun jong dana ahi bouve. O, u le nao, nu le pa deite. Tonsot hin kemlou neina din. Lunghei jun lang Pathen hin belun. Chonset bulpi nungjaipa chu. Atoh le akipana pen chu. Lhagao damuna puilut hi ahi. O, u le nao, nu le pa deite. Tonsot hin kemlou neina din. Lunghei jun lang Pathen hin belun. Ngaijun eisempau Pathen chu. Ami mangsate holdohna din. Achapa changkhat chu eihin peve. O, u le nao, nu le pa deite. Tonsot hin kemlou neina din. Lunghei jun lang Pathen hin belun. Leiya Pathen tam jing jongle. I Pau khat mai vana aum. Amen. Pentil neilou hing jing Pathen ahi. O, u le nao, nu le pa deite. Tonsot hin kemlou neina din. Lunghei jun lang Pathen hin belun. Hallelujah. Amen. Ana tou ta diu ta o, item kan seina lai ding ahin. Jesu minin ana tou nalai u tin, hichu item hi, phatah a lunglut a ini tao diu kadei a, kan sei ding ahin. Pathen Lhagao thuphon jouse jong asei tauvin, jing nikho teng le hung vil kit ding jeh un kipa thu ana sei kit u tin. Abana nam pumpi hin kitahna inei diu hi Pathen in jong adei in, eihon jong idei u ahin. Inei thei diuvin, thilse ho jouse idalhah thei diuvin tao te sopite ho. Nam sunga hin lhagao mangthai ding atam in ahi. Ajeh chu tunin gagel leu chun, kani lei bol a, chuteng le chonset bol ho, teng le thil dihlou bol ho hi, tuna hi vangam lut lou ding ti hi Bible in asei chu. Ajeh chu gam hi kikhen hita chu. Ipi jeh a, ajeh a kan sei, tuna atahsan le tahsan lou ho hi kikhen ahitai katina chu ipi ham tile, hilai keu kasei lou ahi. Ajeh chu chonset bol ho chu apao gam a lut thei lou ding ta chu. Kani lei a chu leiset jeng a jong, thil kikha hilouvin, government in akhap hilouvin, Pathen jong akha sa chu la. Hiche lei bol ho le, tunia black business bol a, chonset bol ho chu, vangam a lut ding a iti thei dem? Chonset bolo toh, tunia hi, van khopi a hi, chan nei khom lou ding ihi tau chu la. Hiche pohnat um ahi sopite ho. Tuna hi kani lei bol puma vangam lut dinga kinem um thei lou chu la. Camp crusade kabol a jongle, kani lei abol jeh a chu pengthah thei lou tamtah hung kidalha chu. Ajeh chu Jesu nalhen ding ham, huhhingpu nalhen ding ham, kani nalhen ding ham ti akibol teng le. Tunia hi leiset loupina le sum le pai kani joh chu adeisah jeh uva pengthah jou lou a hung kidalha chu. Lainat um mong mong hi. Khutia le tukum bol in lang. Nang su phare, ei su phare, loi na phare ti dan a chu. Tukum bol ta din lang, khovil le na bol ta in. Na thi kha le vangam na chan ding ahi. Jesu lheng in, Jesu joh hi vannoi pumpi, tunin haosa no sanga thupi joh hi. Tonsot khopi lhunna dinga chun hiche hi dalha tan tia hung kinuse bou chu. Advice hung kibol a. Tunin jong i kha tahtah uva le practical in kha u te kati hi kei vang chun. Abol ho jong eng bol doh mong te jani a pau, pastor pau neo in asei jong chu di tho chu. Agam nei ho hi kiman khom man lang ati chu di hi chu. Hichu ai bol lou a min nang su phare, ei su phare, loi na phare ti la. Tahtah ai bol ding uva le tahtah a kitahna nei hinkho ngai chu. Hiche hi kasei nom in ahi. Tai Pathen hi lhep thei ahipon ahi. Ajeh chu Pathen hi nelpeh dan ahipoi. Mihem in ama na tutu a ding ahi. Galatia bung 6 chang 9 chang 10 sim uvin. Mihem in ama na tutu a ding ahi ti. Chang 7 na, Pathen chu nelpeh dan ahipoi ti. Akhutia le tunia, mihem in atoh ga chu asan ding mong ahi. Hijongle tunia hi vangse behseh ding ahi na. Hijeh chun tuni hin, o Pathen gam a lut lou ding atam e. Ajeh ipi ham tile Pathen gam akot kha atam atam iboipi tah jeh uva chu boi ahi. Hichun tunia hin chu ho ding ngai tau diu ahin, nam pumpin kitahna, akhatna, Pathen in eihung vilna ding kipa thu sei ding, nam pumpi lhagao mangthai ding, asuhboi ho jouse hi, tunia hi, leiset a jong kikhen hita jeh uva chu, chu hi huhdoh a um thei dingin Pathen koma itao diu ahi na. Chu ho ding chun tao tin achaina chu Pastor Thangneuvin achaina hin nei le phante. Tao pan tao te Pathen koma lunglut tah in. Hallelujah, amen, hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Vannoi khangdit sima na um khalou. Um jong um kit talou ding. Tu khang sunga a Hepa, na nam deilhen te na o nei jahsah uva, jing nikho jong na kamsanga nangin na lhagao va nei vil kit diu jeh in ka kipah tah jeh uvin, na min ka thangvah uve. Na o jong ngainom nom umin, na mel jong mu nom ume, ka Pau Theng. Tuni a nangma o sanga na lhacha ho o joh ngai a, nangma o sanga na lhacha ngaisang joh houbung mi ho jouse dingin kan taopi uve. Nangma o joh an kilhen theina ding uvin, nangma sanga gam kilhen nalai jong ka dim nalai uve. Ka nam pumpi uva nama nei kou jeh uvin, ka nampi uvin nangma joh ka kilhen thei soh kei na diuvin ka tao kit uvin ahi. Kani lei sanga lengpi lei kilhenna tuni chan geiya, hilai muna na lhagao meitih kong ho jouse, na lengpi lei natong ho jouse jal in na min ka thangvah uve. Tunia na maicham mun theng kilhen ho banga, o kani lei sanga nangma lengpi lei an kilhen joh na diuvin kan taopi kit uve. Lungsung kikhelsah thei nangma nahi. Hiche jouse ding chun Hepa, nangma in danthu chu ngailutna ka khel ahitai nati nungin jong, dan a nangma houna lai ka dim nalai uvin, tuni nikhon ka nam pumpi uvin dan sanga ngailutna ka nampi uvin an kilhen theina diuvin kan taopi kit uve. Tuni na chate ho, Israel te amasang uva thina na koipeh in, hinna na koipeh in, gaosapna phattheina na koipeh in, hiche banga tuni nikhoa ka nampiu na o ka jahna uva kona hamphatna phattheina nei koipeh ho adong jong tamtah ka um tah jeh uvin na min ka thangvah uve. Na o ja hon hamphatna ka nei uvin, kipanan ka nei uve. Hiche bangin ka sopi ho tuni chan geiya lungmonna nei theilou, kipana nei theilou, thanopna nei theilou, adeh a Pakai, nangma van muna goukhol theilou lai ho jouse, sum, lhagao, sum joh kilhen nalai hon, tunia ka nam pumpiu nei kou nau banga, ka lhagao u kholkhom dinga, changat khom dinga nang nei kou nau, vana gou ka lukhom theina ding uva nei kou nau hi lungset tah in tunin jong athabeh in, alhaset in haptaset in, na o a nei vilseh u le Hepa, lhagao mang ding, hinna lekhabua min chong lou lai ho jouse athah thah in, na hinna lekhabua ka min u nei jilut be peh ding u ngaicha in, ka lhagao u, ka nam pumpiu, ka lhagao u nei huhhingpi uvin. Israel te ho ana vahmang jongle Pakai, tahsa Israel ho, lhagao Israel ho vang Hepa, ka nam pumpiu, ka lhagao u hi huhhing ka chan teitei na ding uvin tunin lhagao mangthai a dingin hung tauvin, Jesu minin kipa thu seiyin, van mite chunga na lung alhai banga, leiya um van mite keiho chunga jong na lunglhaina, lhagao mei kati nauva kona na lunglhai bangin Pathen, ka nam pumpi uva jong nikhat tengle na lung achan kima, na lunglhaina dihtah ka nam pumpiu ka chan thei ngeina ding uvin Jesu minin ka taokhom uve. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Taona item nina na che kit utin, chia ding ahin, joa ka sei action chu na bol u to. Ala chom ahin, kei action bol hi ka thim pon ahinla, tunia hi ka thim mo sasa kan bol ding. Kin hin bol masang katin chu teng le, i bol ding u, i kitet ding u, o. Langa stage a, anukha pen ho to, langa group ni in khan jing u te. Li lang ahi thei pon na. Hitin bol jing katin. Chang kitu dan khu i het talou diuvin tu khang a hon. Thinglhang a ho vang chun het diu ahin. Na tu, ita chu tu chana kilai a, chang khu kitu ahin. Muchi jongle tai kilai a kitu ahin. Na tu ga chu na hin at di ti di, na hin at di ti hi tho diu na. Mol chung hi hen lang, dam kom hi jongle, natu ga chu nahin at ding ti hi tho diu chomcha khat hi chu. Pastor Jang sei in veisan sanga nom jo ti, bei jo ti le, chi lom lom chu vang hi pon tin na. Natu ti te le tai bol diu na. Ha? Action ka tho ya chu hin, ka tho ya mo. Ko ngai lo hin. Natu ga chu nahin at ding, natu ga chu nahin at ding. Mol chung hihen lang, tam khom hijong le, natu ga chu nahin at ding. Yo. Ti chu i bol diu ha. Ding u le. Ding u le. Rehearsal. Ala chu sa te deu to. Natu ga chu nahin at ding ti diu. Natu ga chu nahin at ding, mol chung hihen lang, dam khom hijong le, natu ga chu nahin at ding. Na. Khat, ni, thum. Natu ga chu nahin at ding. Natu ga chu nahin at. Amalanga hon bol masa te, lunglanga hon bol lungha ding. Tuin lunglanga hon tong bol e, stage last langa hon chu bol in tong in la. Chulai a hoi jong chu tong ding lo. Che platform chunga hoi jong chu. Tuin, hilang hu masu kei bol e, stage langa hon la tiu. Ake ake lo na ka tiu e. Abol di la bol ho, dam ko ho, chuteng le, a dam chu iti bol ho ti na. Correction nan bol ding. Ahile, ahile. Hilang na tang le. Tua chu, a stage lama hon, tina sa lom tua a bol dan u chu, mi a kiti a chu bung lou chu, a ding jan thei ku ya chang tu na mu khau lom. I thei lou chu, a bana, om tong lou ti tai bol lou, ti ta tong bol ai. Bol chu ti te le, bol lou chan tho ti ya bol ta bol ti na. I chu ti ngai lou. Ya chu bol chu ni an lang, ta ko mi le, a lim tho ngai chu, na tu la, na a ding ti ngai chu. Tun a ka sa chu, to vin lang, Jesu min in, nung na hong ding ko le. Them le them lom ka ni che le ta ko wang chu mo first ko le. Ni ti le mo ka ta ko. Ko ke lo le ma, zero pe le. One, two, three. Ahile. Athem le ti director pui. Tua hi stage lama Pastor Lamchan to, Pu PS to, Pastor Pauleo, hung kiti tiu he. Competition tua hi, Pu PS hi khan bol masa pen diu. Ala sa. sahpiu te. Ala chu sahpiu te. Ala chu sahpiu te. Ready? One, two, three. Na tuga chu nahin adi, na tuga chu nahin adi, mol chung hi ham, dam kom hi jong le, na tuga chu nahin ading. Result sei da ta diu te. Ajeh chu abol khel bol kha jong ajou le correct bol de. Pastor Lamcha, Reverend Lamcha. Khat, ni, thum. One, two, three. Na tuga chu nahin ading. Na tuga chu nahin ading. Mol chung hi hen lang, dam kom hi jong le, na tuga chu nahin ading. Aphai, phai, phai. Tou tau na, tun Pastor Paoneo. Ready, one, two, three. Na tuga chu nahin ading. Na tuga chu nahin ading. Mol chung hi hen lang, dam kom hi jong le, na tuga chu nahin ading. Ai, hallelujah. UPS tho chu na, na tuga chu, ati chu, atu jong, atu he, ai piam. Ati na, na tu ham na ke ta lo. Aba na, hung chung jong chu ta bo le. Dam, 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 dam jong chu ta bo le. Hiti le bo na ma chu na. Ahile, tua, Pastor Lamcha chun, na tuga chu. Atu ta lo ko, an masa. An masa jo he na. An masa. Abana hi, mol chung a ti jong chu ta ki ka chu. Ache, stay, lai ki ka ge ko lo ngai chu mol chung. Dam kom na chu tho bi thu le na. Ahile Pastor Paoneo chu ahile, ama chu thinglhang a cheng kham la kai. Video chu na. Video chu sim chu ama hi, ama ha nei a chu. Ate dam kom kom chu, dam kom chu ki chi be se chu tai. A khot chu boi diu ham, a dam kom chu len na chu. Phate, phate tai, tai jang di ana. Ama chu i ham khat chu. Aphai. Ipi jongle, tunia, Galatia lama i vet le, na tutu chu, na de ti chu lo na. Mi ni tutu kia chu leiset a jong na. Hia chu muchi tu le, muchi, ipi muchi ham, an kam jong le kolbu jong ni tutu kia chu na. Kilam a chu. Hia chu Pathen a jong hi, tuna hi, i taonau jong chu, ima ding che ni kia diu chu. Ni chu hin, tuni hi, conduct pa phat hung chang lal khan tin nga tao tin. Hichun tun taona khat vei na nei diu. I taona ding uva hin i chennau mun jouse a genthei i thohnau hi a melse tan, ajeh chu Pathen i kounau la i het thei behseh pouvin. Jongle tunin India sunga lang, tengle Myanmar hen lang, Bangladesh jongle thina manna tampi toh hi i gel a le i dit, i lai dit dap chu na. Hiche hi thina hi kana sei jing tan. Pathen ahet u hinam ti ho hi study bol lou thei lou e. Hichun tunin i nampi dingin tao utin, Pathen a lungmonna nei uva, genthei nau Pathen avilna dingin tao utin. Tengle nampin, niseh a taona i nei ho hi, lhasam lou hela, ibol jing uva, chuteng le hiche ibol khat le khat ikitaopi to ding o. Khat le khat ikitaopi to tin, koma ho jong taopi utin. Abana ajou a ahin sei. Tunia rally che ding chu postpone na kibol pa chu na. Hiche Home Ministry hung ding ati pen chu, ipi jongle taonan geldoh ute. Tua item a hi vannoi a vaihom hon eingailut thei diu kati e o. Hiche hi Pathen apan louva le lolhing lou ding. Eiho china imacha umpoi. Hichun Pathen apan angai je. Hichun bonchauvin hiche item dingin tao utin. Hiche achaina chu Pu PS in chai kit intin, hichu kei phat achaina ding tan, Pathen koma tao pan taute le. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Pa Pathen, na ngailutna kachang uve. Hallelujah. Amen. Nang Pathen hing nahi. Tonsot Pathen nahi Pa, nangman nei ngailu uvin, na lungsetna nangman nei chan jeh un namin kathangvah e Pa. Muntina genthei kathoh uve, hahsatna kathoh uve. loupi pen hepa, laltouna sangpen a touva Seraphim ten na vahchoi jing jing u, van mitheng ten jong na vahchoi jing jing u hepa. Gabriel in kilom tah a na dinpi jing jing ka Pathen hepa. Van mite na imate a loupi, loupi tah a vahchoina la na sahpi uva na thangvah jing jing u. Hijongle na chate vilap Pakai koma, keiho koma ngailutna jal a le nei hung vil jiu hepa, ka kipah uve, nang ka thangvah uve, loupi chunga Emmanuel. Jing nikho jeng a jong hung kit dinga Gabriel thangkou a nan sol a hepa, kinem tah a jing nikho nangma nga lungthim kisa lala, u le nao sa lala nga, gol le pai ho hil thei thei ka kihil khom uve. Lungset in nangin nei puikhompi uvin lang. Jing nikho a na thutheng ahilou le nangma aw cheng ka jah uva, na mi lungsetna simsen lou ka chan nau chunga hi hepa, na vangbohna ka chan be kit uva. Tuni phat chan gei a tahsan thei lou lai, hou lamkai ho, ahilou le haosa ho, ahilou le miching mithem a kigel ho tamtah ho hi lungset tah in na lungkon u honpeh in lang. Na lungsetna angsunga nan puilutna hepa, nei ngailutnau thucheng ho na jahsah ding ka nom u ahi. Nangin na sei nahi, hikoma na taonau, na lilonnau, kei nei ngansenau jal in, na galmiteu chihna thepna sangin, hitheina sangin, ale thum a hat jon ken ka mangcha tai nei tiuvin. Hepa, ka kipah uve. Hepa, hiche na sei. January 30 ni a pat in tuni chan geiyin ka galmiteu an meichang khat jong alha tapouvin. Biren a ki resign in, PR hin, tun Home Minister in kahung vil nahi tiuvin. Hepa, thilpha pha in pohpiu hen. Enge kum ni lang hi ka galmiteuvin anop nop a eibol u ahi. Tua konin nangin hepa, hiche nam mite ho nanop nop in bol tan kati ahi. Hepa, nahung masatna neihil nau chu, na makho diu le na gal diu kichat ahiuvin. Hiche nam mite ho nangho khut a kape ahitai, nati. O Pakai, ka kipah uve, ka thangvah uve. Nangma loupina, nangma phatna, hepa, nachate neichan jal uvin nang ka thangvah uve. Gal ahipoi, ka kounau ahi, natin. Na kouna hi sang thei louvin mi tamtah um nalai in, na lungset kouna hi, hepa, nangin nangma mama neihilchet lou a le keihon ka hilchen jou pouve, hepa. Lungset tah in kani tu ho jong ijat vei ka kham vang le khoh cheh cheh uvin. Drug dei ho, kivei ho, sum kol vei a, sum le pai deicha ho jong abonchauvin hepa, ngaichatna ho subei jengin nang kani lei jong agam pumin mun la jeng le ka nom uve. Keiho kipal tadi. Nangma toh ka kah uva. Daltan na bang laiya pan dinga le hepa, choi hal mang jengin tin ka tao le hi. Jesu minin hal mangin um hen. Keiho jong ka dei pouve hepa. Tuni phat jong phat nomtah neipeuvin hepa, na lungset nachate hi iti lom lom a nei ngailut ham ti ka gel ji phat le ka lung adong val ji. O nangma, vannoiya nam ijat sangin nangho joh ka gel thupi jo uve. Keiho penpen neilhen uva, na program a, van program a phat kichai kon lam teng le keiho vil dinga nakoi a, tuni phat na keiho neihin vil iti kit na, na mi lungset na. O hepa, kidang val e, ka thangvah uve hepa. Loupina thangvahna vahchoina tonsot na tonsot in nanga hi ding ahi. Tuni phat chan geiya jong nei thei lou hon nangman nei sukha pi uvin tia ka tao ahi. Hepa, tuni phat na kitilkhouna phat nomtah neipeh uva, na vahchoina la ho ka sah uva. Taona, ijakai ka kimanchahna jouse u ijakai, nangma ka vahchoina ho kim hijongle, nachaten ka bol thei cheh sun ka bol u ahi, nang Nangin jong phatthei bohpi din katao nahi. Jing nikho le kikim keiya tua sanga tamjo a simsen lou sanga ja kakikhop uva. Nao thengsel halpi neilou, nangma ho mong mong kajah uva. Keiho dia kinepna thah, hatbehna thah. Chutobanga chu atahsan kibehna nikho hitheina dingin phatthei bohpi in tin chu jouse chu ilungset pen ka Pakai Jesu mina kathum ahi. Conduct phat kanpe. Kipa umin Evangelist pa kona taona, chukit le tilkhouna ngeitah in eipeh jal uvin, ama chunga kipa thu isei uvin, ama jal in Pa Pathen thangvah eipeh uvin ahi. Phun nom khat le ni khesa nom um dia chu kahung din ahin, phat kahin thum ahin. Jing hi pung 12 hiding ahi jeh a chu, ikikhop phat timing hi hung majep kit ding ahin, pung 10 le ikikhop pan diu ahi, ti chu kahin hesah hin tin a, pung 11 hilou ding, pung 10, pung 10 a ikipat ding u, vahchoi la sana in ijakai ihin manpat ding u, pung 12 le Pathen lhagao vilna chu in hung hi ding ahi a chu pung 10 hi ding ahi ti chu kahin hesah hin tin, anina ajou a Pa Manglal jong hin sei tan, envelope chang nailou ho chun operator pa kom ahilou le langa maicham langa hi ihung uva, ihung kilah thei u ahi ti te chun anina hin tin, chukit le, Pu PS tu Sunday masa kikhoma che ti evangelist nun aseina chu na. Hichu Jamkim khoa ache ahin, hiche kikhopna thuseina chu hiche lai Pathen Lhagao Theng thuphon agasei ahi jeh a chu TCN channel a hi Sunday ni pung 7, nilhah pung 7 le kilha ding ahin, ave nom jousen navet thei u ahi, ti te chun kahin hesah e. Hicheng chu kihesah dinga kho ho kahin hesah ahin tin, phat ti ho jouse khumkhana taona eineipi ding uvin, Evangelist Mangboi in eihin neipi uvin tin, hichu tunia dinga iphat chaina hung hitante. Ibonchan Jesu min ding u tile, taona nei u te. Lungset a dimset, eingailu hingjing ka Pa theng u, ka Pa u Pathen, nalungset na jal a tuni chan geija nangman eikou nau lhagao mei tilkhou jing tha neikoi jal uvin namin loupi sangtah kahin thangvah uvin ahi. Tuni ka program ho akipatna tu achaichan gei neipui tah jeh uvin, nangma thangvahna kahin peuvin. Jing nikho tahsa damsel cha nei jing thosah uva, jing pung 12 tengle nangma aw kajah khom se thei diuvin nakoma katao uvin ahi. Nalungset na jal a phat ho jona neipi u nangma thangvahna pe a, laimun a kona in mun cheh dama neipui lhung diu ngaichatna a ka Pakai Nazareth Jesu Christa mina nakoma kahung tao u ahi. Amen.